The Hmar Times chanchin thar thlirtuhai chibai. Vawisun hi September ni 25 Inrinni a ni a. Chanchin thar puongtu Sylvia Hrilrutmawi F Tusing. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. October ni 3 HSA Day phuisui taka lawm tumin HSA Mauchar Unit hai an insingsa. Tripura BSF hai lai insel insietna inthoka buoina suoka mi pahniin an hringna an chan a, pakhat dang a hliem. Assam Sipajhar hmuna chenghai tharum hmanga hluodawk an dit naw suklangnain Assam Congress chun lam a hraw. State tam lemin thautui man GST hnuoia sie an nuom naw leiin a man a la tla hnuoi el naw ding. National Resistance Front hai Taliban laka an tlawm ta a, an hotuhai pahni khawm ram danga um niin an inthang. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. The Reformed Education and Development Society le District Disaster Management Authority hai ṭhangkawpin, vawisun hin Tuibuong Churachandpur-a rikrum thila chetlakna kawnga inkhawm poimaw tak an buotsai. Hi huna hin Reverend Doctor Vanlalnghakthang, Managing Director, REACH-in lawmlutna thucha hrilin keynote address peng a ta. Mister Pranil Malakar, Consultant-in 4RSD project-in Churachandpur phairuma rikrum thila chechang pawlhai thuom ṭhat a poimawzie thu hrilin, Churachandpur SP Shivanand Surve, Churachandpur DC Pawan Yadav le pawl hran hrana inthoka ṭhuoituhaiin hun an hmang ve ding a nih. Hun ser indunga um dan chun, hun tawp taka Reverend Lungawi Ruol Khawbung, General Secretary RPC NEI-in lawmthu hrilin hun khar ning a ta, sunbu an fak tlang nghal ding a nih. Hmar Youth Association HYA Ravakot Branch chun zani khan tlangsin a ko a, ṭhuoitu le member hai mi 70 bawr an inthok. HYA Ravakot Branch chun office nei ngei tumin hma a lak a, HYA office hmangruo ding thinghai a ta tlangsin an thaw thu Pu Lalthanglien, Secretary HYA Ravakot Branch chun a hril. Thing at baka Hmar pasalṭha Hmangtuthanga lungdaw inhuon ṭhain HYA ṭhungphahai an siem ṭha a nih. Pu Lalthanglien chun tuta an term sung ngeia HYA office hi bawl zo le, Ravakot khawsung sukfaina kawnga theitawpa hma lak le, tlawmngaina a lungsuok tumin theitawpa hma an lak tum thu a hril. Hung tlung ding October ni 3 HSA Day phuisui taka lawm tumin HSA Mauchar Unit Zinam Valley hai nasa takin an inbuotsai. Pu Lalhmathrik, Secretary Information Mauchar Unit chun, zani khan HSA Day lawmna ding hin khawsung sukfaina malama lampui siema an inhlaw thu le hun hlimum taka an hmang thu a hril. HSA member ṭhahnem tak lampui siemna tlangsina hin an inthok a nih. Tukuma hripui inlengin mi tam tak a chim buoi laia HSA Day lawm thei bik dinga an um chu lawmum an ti thu Pu Lalhma chun a hril. Insel buoi leiin BSF mi le sa mi pahniin an hringna an chan a, pakhat dang a hliem. India le Bangladesh ramri Tripura-a BSF sipai pahni duty an nei lai an insel buoi leiin silai kap pukin an hringna an chan a, Sub Inspector pakhatin hliem a tuok bawk. Thil tlungna hmun hi Border Outpost Silachari, Gomati District, Tripura hmun niin, liem ta ni 5 ni zan tieng dar 7 vela tlung a nih. A thihai hi Havaldar Sahit Singh le Constable Pratap Singh nia hril a ni a, hliem tuok Sub Inspector chu Ram Kumar nia hriet a ni bawk. Thudongnain a tarlang dan chun duty le inzawmin Constable Pratap Singh le Havaldar Sahit Singh hai nasa taka inselin, a lungsen taluo chun a service rifle hmangin Constable Pratap Singh chun Havaldar Sahit Singh chu a kap hlum a. Silai ri hrein Sub Inspector Ram Kumar chun buoina hmun a pan nghal a. Silai kap ta lo dingin Constable pa a ngen le Constable pan ama a lo kap hliem lem. Outpost entry-a duty pain SI pa le midang sanhim tumin Constable pa a kap hlum pha ta a nih. Thil tlung dan ngaiven dingin Executive Magistrate, Senior Police Officers le BSF hotuhaiin buoina hmun an pan nghal. Assam Sipajhar hmuna chenghai tharum hmanga hluodawk an ni huna police hai chet dan dit naw leiin Assam Congress chun Mangaldai hmuna lam an hraw. Dan lova Sipajhar hmuna chenghai hluodawk an ni huna police hai nunrawng takin an che leiin Assam Congress chun state sawrkar a dem hle a. Liem ta ni 5 nia thil tlung dan an dit nawin an demzie suklangna dingin zani Zirtawpni khan Mangaldai Assam-a lam an hraw. State Unit President Bhupen Bora inrawina hnuoia lam hrawna hi nei niin, Darrang District Deputy Commissioner Office tuola khawm an lungawi naw thu khekpuiin an pungkhawm bawk. Assam Congress ṭhuoitu Bhupen Borah, Ripun Borah, Rakibul Hussain le Debabrata Saikia hai khawm lamhraw hin an ṭhang. Assam Congress chun Darrang District Deputy Commissioner le Superintendent of Police hai suspend dingin an phut thu Bhupen Borah chun a hril. Hieng lai zing hin Congress Rajya Sabha MP Ripun Borah chun thil tlung dan felfai taka sui chieng a ni theina dingin an rang thei anga Darrang DC le SP sawn hmang dingin Assam sawrkar a phut. Assam Darrang District SP Sushanta Biswa Sarma hi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma unaupa a nih. Liem ta Ningani a dan lova Sipajhar hmuna umhai Assam sawrkarin hluodawk a tum leia buoina suok dan sui zui dingin state sawrkar chun judicial inquiry an din a nih. Khawtlangin sirpaw hnam Delta variant le Covid tona dinga zui ding dan siema um pal zuol leiin Mizorama Covid-19 hri a pung nasa zuol nia sut a nih. Mizorama Covid-19 hri pung nasa nia suituhaiin an sui dawk dan chun, khawtlangin kan leiin sirpaw hnam close-knit society, Covid dona dinga sawrkarin zui ding dan a siemhai pal zuot, negligence towards Covid-19 appropriate behaviour CAB le hri inkai awl tak Delta variant a hluor lei a nih. Tukum April thlaa inthok khan Mizorama Covid-19 hri a pung hrat hle a. A kar chang lem chu ni khat sung ringawt hri kai thar mi 1000 chuong an um hlak. Mizoram chun Covid hri a nahai enkawlna ding bik damdawi in pakhat, Zoram Medical College, ZMC chau a nei a. RT-PCR test thawna ding laboratory khawm pakhat chau a nei bawk. Covid hri a nahai enkawlna ding bik damdawi in pakhat Zoram Medical College, ZMC a nei khela Mizoram chun Covid a nahai enkawlna ding bik Dedicated Covid-19 Health Centres, DCHCs, 18, sawrkar enkawl Covid-19 Care Centre, CCC, 69, sipaihai enkawl Covid-19 Care Centre pasari le tuolsung mihai enkawl Community Covid-19 Care Centres, CCCC, 470 a nei a. Aizawl hmuna man uma inenkawlna ding Covid-19 Care Centre, CCC, pahni a um bawk. State haiin thautui man GST hnuoia lak lut an remti naw leiin a man a tla hnuoi el naw ding. Petroleum and Natural Gas Minister Hardeep Singh Puri chun thautui man pungna san state hai maw inphurtirin Goods and Service Tax, GST hnuoia lak lut an phal naw lei niin an tum. Bhabanipur Assembly Biel West Bengal inthlang lailawka BJP candidate Priyanka Tibrewal ta dinga vote a zawng huna thuthar lakhawmtuhai inhmupuiin Puri chun tukum July thla khan Mamata Banerjee sawrkar chun petrol litre tina cheng 3 le poisa 51-in a sukpung leiin litre khata cheng 100 a pel thu a hril a. Thautui man insang chun sawrkar ngaiven a hlaw hle a, hun sawt nawte hnunga a tla hnuoi a beisei thu Union Minister chun a hril. Punjab CM Charanjit Singh Channi chun a vengtu sipai le hmangruo hmang suktlawm dingin police hai an hriettir. Ṭul lova sum seng angin an ngai. Punjab Chief Minister Charanjit Singh Channi chun liem ta Ningani khan state police hai kuoma a vengtu sipai hai suktlawm dingin an hriettir a. Vengtu sipai tam tak a ṭul naw thu hrilin sum ṭul lova hmangral mei mei a ni lem thu a hril. A himna ding khawm uksak hran lovin Channi chun mi naran el a ni thu le Punjabi tu el khawm a unauhai vawng an ni thu a hril a nih. Mi naran el a ni a, a unauhai laka venghimtu ding sipai sangkhat zet a ṭul naw thu Kapurthala I.K. Gujral Punjab Technical University hmuna thuhrilna a nei huna a hril a. Chief Minister a tling hnungin vengtu sipai sangkhat zet a nei chu mak a ti hle a. A unau Punjabi han a chunga suol iengkhawm an thaw nuom a ring naw leiin sum ṭul lo baksaka seng lo dingin police hai an hriettir. Chief Minister a ni hnungin inhawi le thawveng taka an zin theina dingin car lien chi, room lien tit deu thaw a nuom chun a hmang thei ti a hrietin mak a ti hle a. Chu neka mak a ti lem chu mipui pawisa cheng vaibelsie hni zet hmangin hieng ang car inchawk chu a nih. Simple living and high thinking khekpuitu le VIP nun dan dit lo le sukbo nuomtu laia ṭhang a ni thu le ṭul lo baksaka insuk ropuia man to tak tak thuomhnaw inbelin khawsak a tum naw thu a hril a. Chu nek hmanin a unau Punjabi hai ṭhangpui dinga pen suok a ni leiin a zuitu sipai le motor hai suktlawm dingin mawphurtuhai an hriettir. VIP ni lovin Punjabi naran a ni leiin ieng huna khawm phone hmangin biek thei ran a ni thu a puong bawk a nih. Sawrkar tlungpuiin thuomhnaw phurtu C-295 vuongna sipaihai hmang ding an chawk el thei. Defence Ministry chun tuta inthok ni tlawmte hnunga Cheng vaibelsie 20,000 deuthaw sengin Airbus Tata hai le C-295 vuongna sipaihai thuomhnaw thak lawntu ding C-295 military transport plane 56 inchaw dingin inremna thuthlung an ziek el thei thu chanchin lakna chun a tarlang. C-295 military transport planes hi tuta hmang lai zing Avro 748 thlaktu dinga ti a nih. Hun sawt taka inthoka inchawk ding tia rela um kar hni vel liem ta khan Cabinet Committee on Security chun inchaw dingin thu a sukthluk thei chau a. Inrem dan dungzui chun vuongna 56 lai 16 chu siem zo sain Airbus Defence and Space Spain chun contract ziek a nia inthok thla 48 sungin pek ning a ta. A dang 40 hai chu Airbus Defence and Space le Tata Advanced System Limited, TASL hai ṭhangruola siemin contract ziek a nia inthok kum 10 sung inpek zo hman dinga ti a nih. Thuomhnaw phur sipaihai hmang C-295MW vuongna hin thil rik ton 5 inthok ton 10 chena rik a phur thei. Project hi ṭan a ni pha sipaihai hmang ding vuongna India rama private company han an siem hmasa takna ding a la nih. Food Safety Index-a Meghalaya pahnina a nih. Food Safety and Standard Authority of India, FSSAI-in certificate an hlan. Meghalaya State chun hlawtlingna certificate Food Safety and Standard Authority of India, FSSAI-a inthok a dong. India ram state chin hai lai food safety ecosystem an dung ṭha leiin Meghalaya chun Food Safety Index-a lawmman pahnina a dong chu lawm um a ti hle thu Twitter fe thlengin Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma chun a hril. Lawmman hi Meghalaya State kuoma Union Health Minister-in New Delhi hmuna an hlan. BJP MLA Ratan Chakraborty Tripura Assembly Speaker dinga thlang a nih. Minister hlui le BJP MLA ni lai Ratan Chakraborty chu zani Zirtawpni khan khingtu um lo unopposed-in Tripura Assembly Speaker thar dinga thlang a nih. Speaker tling ngei dinga lo inbeisei ve Tripura Assembly Deputy Speaker Biswa Bandhu Sen chun Speaker thar dingin Chakraborty thlang a ni thu a puong. Thawdan pangngaiin Chief Minister Biplab Kumar Deb le sel kaltu hotu Chief Minister hlui Manik Sarkar hai chun Speaker tharin a ṭhungna ding hmun a pan lai zuiin inza takin a ṭhungna ding hmun chen an thak. Speaker dinga nomination file thei hun nuhnung tak Ningani zan kha a ni a. Chakraborty ti lo midang tukhawm nomination file an um naw thu Assembly Secretary Bishnu Pada Karmakar chun a hril. Tripura Assembly-a sel kaltu pawl lien tak CPIM chun seat 60-a seat 16 nei hai sien khawm Speaker dingin candidate an siem ve nawh. Ringum takin Speaker mawphurna a hlen ngei ding thu Chakraborty chun a hril. Afghanistan ram sung buoina chun rem tieng a pan pei. Thulakna ṭhenkhatin an tarlang dan chun Panjshir resistance hotuhai pahni Amrullah Saleh le Ahmad Massoud hai pahniin Afghanistan an suoksan ta a. Saleh hi Tajikistan rama uma hril a ni laiin Massoud ruok chu European ram France-a a um ni dinga ring a nih. September ni 18 khan Tajikistan President Emomali Rahmon le Pakistan Prime Minister Imran Khan hai pahniin beiin Panjshir buoina chingfel dan ding an hril a. An rang thei anga Panjshir Valley-a inkapna sukchawla hi phairuoma chenghai ṭhangpuina fak le dawn ding thil phur lut a ni theina dinga lampui hawng dan ding dam hrilin Saleh chu Tajikistan-a inumtir dingin thu an sukthluk a. Tajik President chun Panjshir mipuihai hamṭhatna ding ngaituo ni sien tiin rawtna a siem bawk. Ni tlawmte hnunga Taliban chun an sawrkar thara Pashtun mi ni nawhai khawm lak lut an nuom suklangna dingin Panjshir mi sumdawngtu pakhat chu caretaker cabinet-a deputy minister dingin an lak ta a nih. Afghan President hmasa Ashraf Ghani tlan hmang hnunga caretaker President nia insal Amrullah Saleh ruok chu a chengna ina inthoka Taliban haiin sum dollar tam tak le rangkachak tlang ṭhahnem tak an phawr dawk hnungin a hming a siet phah a. A unaupa Rohullah Saleh khawm hi hma khan Taliban haiin manin an lo that ta hrim a nih. Taliban laka inthoka inla hrana Panjshir Valley-a ṭhanghmun rem National Resistance Front hai chu an beisei angin ram danga inthokin ṭhangpuina an hmu el thei naw leiin Panjshir hum tuma an ṭhangkhawna chu an voi khat hlawsam ta niin thulakna chun a tarlang. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai in rengin mi hmang inhawi.